Hello, my country people. Good morning, afternoon, evening, according to your time. So that emwa ni ye we ni ya beg we, maybe ya beg we, ya mi we, ya we understand. Because of when he came here, we, e don tey when I dey see this my brother for this Alessandra. Over 1 year plus, I dey see this man, I dey come across this man. Based on say the guy not too dey okay like that, understand? Abeg, if anybody know this man, abeg, make una look am well. So make we try, this guy really need help, eh? He really need help. Because this man now, police, yeah, I don see am close to like two to three times. Wey be say they, as in, get encounter with police or carabinieri. Understand me? You know say this kind person now, they no dey like dey deport them. Na normal people like us, na dem dey try dey deport. Understand me? If he seek for deportation, na dem no go even mind am. Understand? Abeg, if you come for Benin, if you come for Nigeria, if you know this man, abeg, wetin be your name? We dey publish Neza, we dey Malalisa, we dey Protonisa, we dey Nakam, any type of English you are looking for, we get it here. We used to be on live. You want to laugh, you want to smile, you, in fact, you need happiness in your home. Subscribe and get your notification. Stand well, okay? On live video, guys. Come on, we will laugh and tire. So that when we go na, ema buni ge we ma understand me. Mweru iwure, mweru iwure, mweru i. So please don't forget to subscribe, as I said before. Let me leave you guys to enjoy the video. Please, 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 everyone coming across this video. Do not forget to Destiny Osukan. Share this video. Destiny Osukan, Osukan, any na. Osukan no be name na. Na only Destiny. Or is a woman that make it to be like this, or is the problem of the guy. So I don't know how to say it, guys. Let me leave you guys to enjoy the video. I no dey hear wetin you dey talk. What did you think that caused the problem of this thing, or what did you think is the cause of this issue? So, guys, I don't know how to say it. Thank you for watching. I'll see you guys in the next video. Bye-bye. Continue watching, guys. Oko sabo, sawe mi no ma Destiny. Ati we abi we akere we do. Huh? Me, what was it? Waka boss Koba Palace. They can only Boba Palace. Boba Palace aye. Enomayo, but Enomayo must Koba Palace, you know. Try no explain Igbo ese. Try no explain Igbo ese so that ema buni re we na, ma understand me. So that abi twen abere we. Ni ami ena, ni ami ena e kenuje, ma understand. Ni ami ena e situation you pass through. Abeg, my people, as you can see, na Alessandria City for near Torino. Na we dey. So this man, I don dey see am for over 1 year. Understand? So as you dey see am so, e no too dey okay. But today, I just decide to do wetin I dey do. So make I show am for live video. Understand? But I dey try dey ask this guy question, but e no too know where e from come. Based on say, man, the guy no too dey okay. Abeg, if anybody know this guy, if anybody know this guy, make the person try contact me. Understand me? After everything, just I go even try place my WhatsApp number or maybe my telephone number anyhow. Na Alessandria City na we dey so, near Torino, just 1 hour away from Torino, 1 hour away from Genova, then 1 hour 23 minutes away from Milan. Understand me? Abeg, make we try, make we try, make we help this man, our brother. Who know? Whoever know this man, whoever know this man, abeg, make una look him face well. E don tey now, e don reach over 1 year now when I dey see this man. So I just decide to put am for live for Facebook today. Abeg, who know am? Make e just try contact me, because like this now, I dey try do, I dey try interview and e no even know where e for come. Understand? So, mari mo boy igba unu, e say, understand me? Abeg, whosoever know, abeg, make una try still share this live broadcast. So that make people may know am, make dem know how dem take locate am. Because I dey try, as in, I don even, if I'm not mistaken, I don see, like, I don jam am two times when e be say me, he and police dey get encounter, all those kind thing. But dem no fit help am. You know say for Europe when we dey so, this kind people, Ogbalegbe, dem no dey like to dey deport am. Na people wey be say we normal, as in, we wey normal like this, na dem dey try dey deport. Understand me? Abeg, who dey look this live video, make e try, make e share am, so that make this our brother make e comot for this bondage wey e dey. Understand? So I believe say me na just small little problem na e get. I believe say me if they carry am go one or two places just now, at least e go dey okay. Understand me? Abeg, who see this video, make e share am. Make we try share this video. Make this our brother make e for see help. All those kind things. Abeg, abeg. But wa video na wa la wo wo. Because the situation of team manager, ma mobile work. Ọma be je me video because imi since then because very abeg e ko mo bori en me. So ime wa we ni wa interview e we ni don't know we work iro wo we do yen hin. Me te wo we san no itself we no we ya. O yi o we san o, o yi o we gbo, o yi o we Hausa. As far as say o we Nigeria e no. Ma understand me. So make we try, make we hear this our brother. Obiaba, Obiaba, ya de gbe no water. De ke we wu we kere we do. Huh? E Ghana. E Ghana e do na, e Ghana e Nigeria na, e Ghana e wo we no. Uwe. I see shebi una dey see the way wey e take dey talk. Na dey try still dey ask am question where e for come, e name, all those kind things. But as una dey see am now, e no dey fit dey, e dey talk out of sense. Make I just put am like that, understand me? So abeg, who see this video, make e share am. So we ma gele, we ma kenu we, we we kere we do na ma en ya, ma understand me. E ma buni ge we na, and e ma we ga video we na, so that e ma ni en we. Ni ami na dia Alexandra ma na ni ya do rescue we, ma understand me na. Ma understand me. But we mo tien we wo na. De ke no twen je. De ke no twen je. So, my people, as una dey see, I dey try interview am since, so, but I no too know, e no fit talk where e for come. Even im name sef, I no even too know im name like that. I dey try dey interview am. E no dey too dey know wetin person dey ask am. E dey talk out of senses, all those kind things. Umeni e card rokpa rokpa gwewe. You get any, like, all those, any document at all? My document, my document. Eh? Where? The man who kai. Document. Where dem me document kaka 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 we na we code fiscale ume code fiscale. Huh? Code fiscale ume kata de dita ume me. Nigga, nigga, nigga. Nigga. The hell nigga. The hell. Bring am come out. No get. So a problem here, e ma bere video, maybe e ma no enwe. Me yen ti be contact me, ma understand me. So iyen ke ni na mi we game asi wana. Iwe mi we me Caritas. Thank you. Iwe mi we me Caritas. Oje be ba ni ubi abi. Okay, yes. So a problem here, maybe e ma ni enwe. Iya be video na. Iya be, maybe iya be contact me, ma understand me. So we no really age kere kere. Ma understand me. And we also have a Casa 70 now. I will have it going to go learn something, sir. Quiet of the state now, and we get to go to this. Yeah, look whether I fit see whether chain even dey with me. Me 5 euro now. Me ya Devi. Ma understand me. Anything we really like. You understand me? So, abeg, my people, this man not too dey okay. Na Alessandria City na we dey, so near Torino. We still dey close to Genova like this. So I dey see this man over 1 year for this, like, as in the day this kind of situation, as in belle not too sweet me. So today I just decide to put am for live video whether people wey know am go dey. But I dey try interview am, e no even fit talk im name. I ask am where e for come, e no even fit express where e for come. Abeg, na im make me just decide say, okay, make I just do this small live video so that if anybody know am, Make dem contact me. Na Alessandria City na we dey, so near Torino. Understand me? So I be dey try dey even dey ask am whether e get anything identity, or maybe passport or whatever. I know say e no go get all those kind thing because as him dey now, na just as e be like person wey e head not too correct. Make I put am like that. Understand me? So like this now, I wan end the broadcast. Make people, if you know say you dey watch me, make we try share this live video so that make e get to everybody. At least maybe between now till maybe 2, 3, 4 days. At least if we really share the video, we go see person wey really know this man. Understand me? Because he no fit even identify himself at all at all. Understand me? So as una dey see am so now, see the way wey he take dey perform now. E no really dey okay. Understand? So abeg, who see this video, make una share the video. Make una share am to all platform wey una dey. Understand? So that make people wey know this man, make dem come rescue am. Understand me? I greet everybody for the house, eh?